Hemen hemen hepimizin soğuk kış günlerinde yakalandığımız grip hastalığı, halsizlik, öksürük, burun tıkanıklığı, ateş ve eklem ağrıları gibi belirtilerle kendini gösteriyor. Doğadaki sağlık ekibi, gribe iyi gelen şifalı bitkileri ve doğal yöntemleri sizler için araştırdı ve bu videoyu hazırladı. İyi seyirler ve lütfen sağ alt köşedeki kutucuğa tıklayıp kanalımıza abone olmayı unutmayınız. Solunum yoluyla bulaşabilen grip, hızlı bir şekilde yayıldığı için önceden tedbir alınmalı. Ortalama 4-5 gün süren grip ve soğuk algınlığı, dikkat edilmediği takdirde sürekli tekrar edebiliyor. İnternette insanlar, gripten korunmak için ne yapmalıyız? Gripten hızlı korunmanın yolları nelerdir? Grip için doğal yöntemler nelerdir? Gribe evde ne iyi gelir? Gribe iyi gelen şeyler nelerdir gibi sorulara yanıt arıyorlar. Gribe yakalanmamak için ilk adım, gün içerisinde bol bol su içmek olmalıdır. Böylece vücudun susuz kalması önlenmiş olur. Bununla birlikte günün ilk öğünü olan kahvaltı eksiksiz bir şekilde yapılmalıdır. Sebze ve et yemekleri dengeli bir şekilde tüketilmelidir. Aynı zamanda vücudun direncini arttırmak için meyve tüketilmeli ve vitamin alınmalıdır. Şimdi gelin gribe karşı size destek olacak besinlerin ve şifalı bitkilerin hangileri olduğuna birlikte bakalım. 1. Satsuma mandalinası. İçerdiği folik asit ve C vitamini sayesinde öksürüğü ve kanlı tükürükleri kesen Satsuma mandalinası gribe karşı iyi bir destektir. Ayrıca kan pıhtılaşmasına karşı en etkili doğal yiyecek olduğu için ileri yaşlarda felç ya da kalp krizi riskini de azaltır. 2. Tarçın. Bakterilerin vücutta yayılmasını engelleyen tarçın, grip hastalığına karşı da etkilidir. Bal ya da limon suyuyla birlikte alındığında tarçın, boğazdaki yanmaların kesilmesine de yardımcı olur. 3. Hardal. İçindeki singrin maddesiyle hardal, midedeki gazın çıkarılmasına yardımcı olur. Sindirim sistemini düzenleyen ve mide ağrılarını gideren hardaldan, grip hastaları günde en fazla bir çay kaşığı kullanmalıdır. 4. Nane. İçerdiği mentol ile midenin normalleşmesine yardımcı olan nane, vücuda giren grip mikrobuna karşı savaştığı gibi ileri yaşlarda ülsere yakalanma riskini de azaltır. Nane çayı baş ağrısı, grip, stres gibi hastalıkların yanı sıra mide yanmasına da birebirdir. 5. Sarımsak. Genellikle ağızda kötü bir koku bıraktığı için çok fazla kişi tarafından sevilmeyen sarımsak, bağışıklık sistemini güçlendirerek vücudun gribe karşı savaşmasına destek sağlıyor. 10 gramın üzerinde tüketimi tansiyonu düşürebileceğinden, düşük tansiyonlu kişiler sarımsak tüketirken dikkatli olmalıdırlar. 6. Zencefil. Grip hastalığına yakalanan kişilerde geniz akıntısı nedeniyle öksürük kaçınılmaz olabiliyor. Zencefil, mukuslara etki ederek balgam atılımını kolaylaştırdığı için grip hastalarına çok iyi bir destektir. Günde 2-3 defa içilen zencefil çayı, gripte hastalık belirtilerini ortadan kaldırmaya yardımcı olur. Griple birlikte gelen kuru ve gıcık öksürüğü engellemek için ise ballı ve zencefilli bir karışım hazırlayarak sabah ve akşam 2'şer tatlı kaşığı tüketebilirsiniz. 7. Zerdeçal. Zerdeçal da grip hastalığında faydalı bir şifalı baharattır. Bir tatlı kaşığı zerdeçal tozu, limon suyu ve bir çay kaşığı zencefili bir kabın içerisine koyun. 3 bardak suyu kaynattıktan sonra karışımın içerisine dökün ve karıştırın. 5 dakika dinlendirdikten sonra bu çaydan günde 2 ya da 3 fincan içebilirsiniz. 8. Su içmek. Vücudun tüm metabolizmasını düzenleyen bağırsakların düzgün çalışmasına yardımcı olan su, grip olduğunuz zamanlarda vücut ısısının dengelenmesini sağlar ve mikroplarla savaşa destek olur. Hastalık döneminde çay ve kahve tüketimi azaltılmalı, buna karşılık su tüketimi ise arttırılmalıdır. 9. Havuç. Göze olan faydası ile bilinen havuç, içerdiği vitaminler sayesinde grip ve soğuk algınlığının hızlıca iyileşmesine iyi bir destektir. Bu yüzden grip hastaları havucu sofralarından eksik etmemelidir. 10. Ihlamur. Grip hastalarının en çok şikayet ettiği halsizlik, uykusuzluk ve eklem ağrıları gibi sorunların giderilmesi için 3 su bardağı kaynamış suyun içerisine 2 tutam ıhlamur ekleyin. Üzerine elma ve limon dilimleri ilave edin. 15-20 dakika demlendikten sonra bu çayı afiyetle içebilirsiniz. 11. Ada çayı. Ada çayı da grip hastalığında kurtarıcı şifalı bitkilerden biridir. Birkaç tutam ada çayını kap içerisine koyun, üzerine 2-3 bardak su ve 1 adet kabuk tarçın ekleyip 10 dakika kaynatın. Hazırladığınız karışımı süzdükten sonra bardağa alın ve içerisine limon sıkın. Bu çaydan gün içerisinde 2 fincan içebilirsiniz. 12. Papatya çayı. Papatya çayı da grip hastalarının şikayetlerini azaltan şifalı bitki çaylarındandır. 3 dal papatya, 3 bardak su ve 1 adet lavantayı kabın içerisine ekleyin ve 10 dakika kaynatın. Ateşten aldıktan sonra bu karışımı süzün. Üzerine 1 çorba kaşığı limon suyu ve 1 tatlı kaşığı bal ekleyip günde 2-3 fincan afiyetle içebilirsiniz. Gribe iyi gelen besinleri ve şifalı bitkileri anlattık. Sizlerden son olarak kanalımıza abone olmanızı
Ve videomuzu beğendiyseniz sosyal medya hesaplarınızdan arkadaşlarınızla paylaşmanızı rica ediyoruz. Güzel gülücüklerle dolu, mutlu ve sağlıklı günler dileriz. Ekranda gördüğünüz ilginizi çekebilecek diğer videolarımızı da izlemeyi ihmal etmeyiniz.